ja kellele pokkeri meeldib, tuleb tasub ikka kohal tulla. Tervitus joogi saad. Vaadake, jah. Niisama. Sõrti, turniir. Niisama jooma, muidugi. Chati inimestega. Saate kokku. Meid näha elu suuruses. Võib juhtuda isegi, noh, ütleme, tere näiteks. Kui hästi läheb. Madis ütleb raudselt kellelegi tere. Näed, klammar tuleb kiivitsema. Ei, klammar, sa tuleb mängima ka muidugi. Võtama see... Noh, kui muud ei ole, siis vähemalt Raneele esinemist tuleb vaatama. No just. Me oleme veel kümnegi. Kuule, jaa, oota. No. Teeme teadust. Võta nüüd kõik spinnid välja ja vaatame, kas häkki nüüd tuleb. Ah, okei. Okay. Ja pärast seda teeme siis Lauri soovil äriklassi reisijatele ühe selle spordipaari. Oli see Tatsi spordipaari? No, spordi. Selle restorani. Restorani. Oli pead baar and grill spordirestoran. Vaata, kuidas ma eksisin praegu. Jah. Klammar harjuta seal free rollis. Ta tõmbab seda lakki kokku laupäevaks. Tulevad isegi inimesed, tulevad Põlvast, Võrust, Haapsalust. Võrust ja Põlvast ja sellest maal. Mis laul see oli? See on mingi kukkelpillise laul oli. Ei, see oli mingi muu laul, aga... Ei olnud. Ei olnud. Nii, ja lõpuks ometi oli Wild Card. Kasino, kui nii kui nii teab, see mis laul see on. Tuleb kokku kohe siit võiks tulla... See 20 tuleb kokku. 120? Ei, see 20 küll. Aga 20 tuleb kindlasti. Ja näe, tööd... Tuleb seegi 40 tuli ära kohe. Üks pin tuli välja võtta. Ära nüüd sure. Kas nüüd 4 saab või? Kas ma arvan? Või? Pigem. Okei, 50. Kule, näed. See on tõesti see kord, kus see kasino võin teinud. Kas 13 palun? Ei tule. Nii, oot. Tuleb. Ei ole. Ei ole nii. Aa, okei, võimalus on. Aa, nii üks. Ole üks veel. Tuleb ikka. Aa, tuleb sealt lähed tulevad kokku, jah. Aga no mitte, nagu napp, aga nii, kes nüüd oleme kohal. Nii, nüüd tulevad wildid. Kordajad ei ole peal seal. Wild. Aga mida ikka. Metsik. Tule nüüd siit korralikult. Ühteisteks. 50. Midagi ma näen 100 siit, 300 korda 1000. Aitäh, kasino! Ma olen kogu aeg olnud see hea mäng. Kui kasino kõnd peaks tellima, oleks ise siia tulnud. Muidugi oleks tulnud ja ta oleks ise quick spinnid ka maha võtnud. Quick spinnid maha võtnud, just. Kohe läheb tuju paremaks, no see on ikka nii hea. Kasino kõnd õpil, kuidas raha tehakse nüüd. Vaadake, millest ma joon vett. Kuule, uuest tassist. Kas tuju läks kohe nagu paremaks või? Läks. Aga selle peale, las võit kerit, ma võtan selle äriklassi ette siia. Aga see näeb saate kinni ära ja davai. Oli vahva prediction, kas arvasid, et ei ole saada läbi enne 21.30, need eksisid. Nii. Ja nüüd me loosime siit, see ei ole tavapärane äriklassi loosimine, vaid me loosime siit kellelegi spordirestorani 25-eurose kinkekaardi. Just, ja. Raha saju saatel käib see asi. Korralikult, ketra. Palju õnne.